Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti YouTube channel. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio mai vale. Io. Ka digitaka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM. Io. Me nomuni toka. E yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Dina. Na ika13 ni siga ni vula o Noveba, na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Na vakavinavinaka vakalevu vei Punjas. Io. Na nona veitokoni sa vakarau cava tale na yabaki qo. Io. E kukube dei toka ga o Punjas. Me tokona na kena dau rogoci na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Nomuni itokani qo Mike Radua. E, o Mika Qalobula. Qo Demesi Kakaya. Dede, bala, bau luvara na mataqali welding. Oi. Oi, ni mataqali welding qo. Oi. Ni bula vinaka. Tou na mataqali qo se qai siga rua tiko na. Overseas? Au volia online. Oi. Io, au raica ga va na Facebook. Right. Ni tukuni tiko na qo na mataqali ni ka ni draiva. Kena mata me ka ni. Ni o draiva ena siga se o draiva ena bogi. Io. Mo coba na mataqali qo. Io. Kevaka e dua na lori e high beam tu mai vaqo na nomu draiva tu mai gaunisala. Io. Ko qo e sega vakadua ni vakila na high beam ya. Sa dina. E vakamalumalumutaka sara ga na kaukauwa ni cina na gauna iko draiva tu kina. Na cava soti e so na ka o raica ni ko coba na mataqali qori? Au rai sara ga vakavinaka na bogi. Cava tale? Au rai tale ga vakavinaka na siga, au noqu mada ga na dau tu loma ni rumu qo na cina ko ra waqawaqa tu qo. O sa bogi tiko? E, sega na loma ni rumu qo e waqa tu kina qo na cina. Io. E malumalumu na kaukauwa ni cina ni ra masei mai matamu. Sa dina. Kena bala ko e vuke na nomu rai. Vuke sara ga na nomu rai. Vakabibi ni ko na dau draiva ena bogi. E set sara o koya ni iko draiva tiko na bogi. Io. Iko raica tiko na vanua e rarama tiko ga vei iko na lomadua ni gaunisala, vanua e cinava tiko na cina. Io. Io, ko qo, e ramasea, io, e vakarivirivi tale ga vaka na ka kecekece e tu ena yasa ni gaunisala, loma ni gaunisala. Ko sa raica na tevoro? E raica vakavinaka sara ga na mataqali qo. Koya ko dara tu kina ko sa bau vukei au tale ga niu dau cakacaka na siga vaqo, baleta na rarama ni computer. Io. E vakamalumalumutaka ni dara tu na mataqali qo. Bulabula vinaka taciqu. Tua, mai, bula vinaka. E rua na siga sa oti qo. Rua na siga sa oti qo, na siga Tusiti. Io. E dau tauvimate tale ga na lori. Vinaka. E sega wale ga ni dau tauvimate o keda, dau tauvimate tale ga na lori. Sa rauta me ra tauvimate, na wiliwili sa sivia, na wiliwili ni tamata vakavodoka. Wiliwili ni tamata vakaivei. Na ni sa tauvimate na lori. Io. E dodonu tale ga me na laki dikevi vei ira na kena vuniwai. Via tauvimate vakalailai na dua na lori. Au kauta vua na dua na kena vuniwai ya, lai caka mai, sa set. Sa gone yalewa tale tu ga. Four ladies. Au osooso tu kina na rua na siga sa oti, na Moniti vata kei na siga Tusiti. Oi. Vakavinavinaka nikua ni sa rawa ni mai veitomani tale na Dredre Ga Mo Cegu. E, sa dede sara. Au sa vakarogoca tiko mai na rua na siga sa oti. Nomudrau sa viritaki au cake, nomudrau sa viritaki au cake. O rau ga. O rau ga. Sa, e, galala mai kina. Sa tukuna o noqu momo mai vale, sa vakaloloma o iko. E cava, sa ratou spoiltaki iko na lalaga. Io, na au vaqo vei momo. Na Dredre Ga Mo Cegu dau vaka tu qori. Ni gauna ga o yali mai kina na dua na siga, au viritaki cake, viritaki sobu. Waraka meu na qai yali, meu qai rau lesu tale. E tabu sara ni ke qori mai, keda na nodaru veiwekani, e tabu vei au mo dou. Vakabula mada, vakabula mada. Dou bula vinaka mai Lutu, Wainibuka, Naitasiri, vakabibi vei iratou na sema tu mai qo mai Niusiladi. Dou bula, dou bula. Jacob e Tava Bulabula. Right. O Venaia Sauvacolo, Jacob e Turaga ni Lewa, Rusiate Namoro, Apisai Banivalu, Ratu Jona Qereqere Tabua, io, Semi Ramakosoi, io, Sela Savuli mai Laucala, vaka kina vei Jope Gonavou, io, dau kilai tale tu ga na Koi Vuniqele. Sa dina. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu na vuvale na Bola family, e Warminster mai UK. Dou bula. Ka keitou dau taleitaka na vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu. Malo sara vakalevu. Vinaka vakalevu Tovata qo, io, vakauti mai vei iko na message qo. Right. Kere veinanumi tale tiko ga i Natawake, Beqa. Dou bula. Vakarorogo tiko yani qo o Ro Kevueli kei Fane. Right. Keirau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Malo bula. Qo ga e Newcastle, United Kingdom. Io. Kerea tiko na sere ka tarava ke me qai keitou bau nanumi tu mai kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu na ilawalawa gone ni Viti keitou lewena tiko qo na 3RHA Regiment. Dou bula. O Big Dave, io, turaga ni Natewa, o Viliame Tunavaki, turaga ni Vuinadi. Io. Emosi Matakibau na turaga ni Vaturova. Right. Kei Luke na Vunisaravi na turaga ni Serua, Tevita Finau mai Ketei, Totoya mai na Yatu Lau. Malo, malo. Kei Tadrau mai Nadroga, ni bula vinaka. Right. Drikalu na turaga ni Ba. Yes, sir. Nakelo mai Naila, io, Maseu turaga ni Rotuma. Joape Biautubu, turaga ni Rewa, kei John Wipi na turaga ni Ovalau, Voso Vakadua na turaga ni Kabara. Ni turaga ni vei? Kabara. O, Kabara. Sema tale tiko ga mai na yakavi vinaka nikua na lori ga ni Blue Gas ga qo, o Wise, o Camps, kei Kaz, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka ni Punjas. Nanoa, cava ni a cakava tu mai vale? Au tiko vata kei na lori ena garage. Dua na garage ya sa garage a yawa sara ga vei au, mai Naduru sara mai Nausori. Oi. Matai tale ga ni gauna. Oi, levu ni garage na tu ko i Suva. Sa qai, au trust-taka na gone ko cakava na lori. Oi. Vata e dua na ka vakalivaliva e leqa na nova na lori. Oi. Sega ni dua teke na wakalivaliva qori. Iko na sega ni rawa ni na leqa dua na ka vakalivaliva vua na lori. Io. Mo na kauta vua na dua na mechanic. Sega ni dua e drekaka na kena waya. Na dodonu ga mo na solia vua na dua na electrician. Io, io, io. So, au vaqara dua na electrician kau trust-taka. Au qai lai kunei koya sara mai Naduru Road, mai Nausori. Bula vinaka Vivek. Right. Moce. Kauta sara ni kea na parts ko vinakata koya me lai cobara. Lai cobara. Test-taka ga vaqo. Ei. Moce mai kea. Moce mai kea me qolu. Ia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai vei keda na vakamotoka. Right. Vakavinavinakataki vakalevu na noda qarauna voli na noda veitosoyaki, vakabibi na draki eda donumaka tiko qo Tua. Io. Vaqara dua na kena iwali. Io, sa vaqara qo dua na kena iwali, sa dua tu na kena mataloilo, ra vukei koya na veitosoyaki. Au vakila. Io. Ni dau leqa beka na matamu ena nomu veitosoyaki. Vaqara tale ga e dua me vakataka qo. Io. Sa kila tiko koya na kena yaga, keirau se bera ni tovolea. Io. Na qai vaqara yani, na vanua cava? Io, sega ni rawa. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei cei? Nei Punjas, qai namaka tiko ena segment ka tarava. Ena tiko yani kina na noda italanoa lasa. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, sa tevu tiko beka qori na binikana mai vale. Io. Sa kacikaci tiko na. Kila ira na gone. Io, ta. Au dau tukuna vaqo. Io. Kila ira na luveda. Ira dau tu, nakita. Dau nakita na nodra dau vakacadurui keda. Era sa kila vinaka tu ga na ka dodonu me caka. Io. Ra qai dau vuki taro. Io. Sa vakasaqa tiko na. Io. Sa qai tukuna mai, "Ei, dou lewa, io, tevuka na binikana." Qai taroga tale mai o koya, "E tu vei na binikana?" Qori. E? Gauna sa tevuka. Tu qori na butubutu. Gauna sa tevuka oti kina o lewa na binikana. Io. Sa qai tukuna tale mai o koya, "Na cava tale me biu?" E kila ga o lewa ni sa tevu oti na binikana. Ni tamai vica na uma sovu. Me qai biu na village. Io. Me biu na village, me biu tale na cava? Io. Qai taroga tale o koya vei nona, "E vei tu kina village?" Io. Ia na village tiko ga loma ni kovate, me toro ga mai, me biu tale na binikana. Ni kana vatu na dua na siga, sa me kilai tu. Era kila vinaka tu ga ira na luveda. Io. Ira dau vaka me ra dau nakita tu na nodra dau vakacadurui keda. Io. Na, e tiko vei na binikana. Na, e tiko vei na bilo. Na, e tiko vei na village. Me cava me biu vei na binikana? Me biu na village, tavioka, biu sara na village, me sa caka na vakayakavi. Vei keitou ga na veiqaravi tu qo mai Wagga Wagga mai New South Wales, vei Jay tale mai valagi. Io. Bau nanumi kina vei Mary Seini, io, o Draiva o Peni, o Bulai kei Lo, ena veiqaravi e vakayacori tu qo ena valenibula mai na Saint Giles Hospital. Nanumi tale tu ga kina vei iratou na sema tu mai qo vei Komete Sute, io, kei na vuvale sema tu qori mai Nadi. Right. Me qai nanumi tale tu ga kina vakabibi vei iratou na ilawalawa qo, io, nei Tevita Masinamu, na turaga ni koro mai Burotu, io, e Taveuni kei Sepo Tamaiwane, right, o Wati Tinaiwane, ka sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na sema tu mai qo mai Wailevu, io, i Nukulau, right, i Tai Otioti ni koro i Rewa, Sovita Junior, o Basakaya, Salome Adiqisa, eratou sema voli mai kina. O ira ni na totoka na loma ni basi ni Kaji, na basi ni This Is Go, na vale sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua, o ira ni na totoka na basi ni Nepali, vei Ro Volan HF 786, o ira ni na totoka na basi ni This Is, o koya na kena rimi e ka vulavula. E dua ga na basi ni This Is rimi vulavula, na itamana levu. O ira ni vinaka, ena vuku ni veitokani. Dou sa bula vinaka na vuvale na Rusaqoli family mai Peterborough, na yakavi vinaka nikua na neitou Nalevu Leba, io, kei Talevu Sailosi kei rau na gone, o Neiwore kei Luke, kei ira kece sara na vuvale e Viti. Keitou ga qo na veitinani mai Keteriki, io, sa loloma sara tu yani o Mili Gairi, right, o ratou na gone o Adi Juju, Adi Juju, isa, o Adi, o Juju, kei, io, Lagi, Adi Juju. Sega ni dau calata, io, na veimataka na Dredre Ga Mo Cegu me keitou dau sema tu yani. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Moce vinaka na bogi? A? Moce vinaka na bogi? Vakacava na draki? Vakacava na draki? Au na bogi, mai Naduru. Au na bogi, au moce tu ga na sitting room. Oi, Naduru, Naduru. Toro ga na noqu meteresi. Loma donu sara ga na sitting room. Cava na tiko o cudru? Sega, au sega ni cudru. Oi. So ga na gauna au dau vakamu katakata. Au nanuma ni cudru mai loma, au lako mai tu. Au, ba sa rua na siga tiko mai Naduru. Au sega ni dau na rogo, au sa digitaka ga mo au dau e dua na yaloyalo au sarava tiko vaka na TV. Oi. Yaloyalo vaka India. Na matanitu qo coba tu ga noqu sara TV. Pala, pala. Io, ka cava, e leqa tiko na ulumu sara. Orait, na ka qori na dara na gone o draiva. Io. Qo sa dara loma ni vale, tuba na vanua tu sa tu ga, qo sa coba tu ga 24 hours na matanitu qo. Okay. Au vinaka ni vuke sara ga vakavinaka na noqu dau rai na bogi na vakabibi. Na gone ni draiva. Kevaka so na ka iko dau sega ni raica na bogi, sa raica vinaka. Io. Sa cava qori? Sa qai ni Iko vaka mai qo, mana, moli. Ni TV mai vale, 55 na inji. Tamani TV levu. So e rava tu i lala, au sa vakaraica tale tu ga na TV, sa qo, loma mada na kena matailalai. Alright. Au raica ni loma vaka qo, sarava na yaloyalo. Io. Ka tei vinaka sara. Io. Ka ni veidomoni, ko ra ka episode, ko ra va part. Au sa qai mani digitaka meu davo toka loma ni vale vata noqu meteresi. Au qai yadra ga mai na mataka lailai nikua sa 4 na kaloko na mataka lailai. Oi. Au raica me sa mataka lailai sa tu i ki. Io, au na qai mai na gauna qo. 5 na kaloko sa dau yadra. 5 na kaloko, ma qai dau veimama ni 6, me voleka na 7 na mataka lailai, meu sa out mai vale. Oi. Meu kua tale ni tiko i vale na traffic mada ga mai gaunisala. Dau mai drop gonevuli ga. Dau mai drop gonevuli ga e Suva Grammar, sa taiki sara ga mai vaqo vale lakalaka. Kevaka o na drop gonevuli, o bai lesu tale i vale, bai lesu tale mai na vakalesui waiwai. Sa dua tiko ga mai na cici ya. Vakasama vinaka. Iko draiva ni taxi, draiva ni taxi ca. O na best time, cici ke, cici ke, cici ke. Ya na saumi tiko. Written, written. Sa dua mada na italanoa. Na rua na siga qo noqu warai ni cakacaka tu qo, dua na italanoa baci mai talanoataki vei vale. Qo na italanoa ga mai yasayasa ga vei keitou mai Kinoya. Bula vinaka, momo vagaji, vakabauta ni sema tu mai Vesivesi na yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai na veiyakavi kece. Mai, mai. Kemudou kila na gaunisala vei keitou mai na Vesivesi Road, io, ira tiko kina o 727. Io. Io. Qai taubale sobu tiko i me gole sobu mai na Vesivesi Road me gole i 727, e dua na gone ni Vunivaivai. Bula vinaka Marika. A qai tiko yani o Marika, voleka sara ga i 727. Sa raica rau sa veicemuri mai ke, e dua na tamani tamata levu vata kei dua na cauravou lailai. Sa rau veicemuri mai. O cemuri? Cemuri tiko mai o gone lailai. Cemuri koya tiko mai o gone tamata levu. Ia, na vanua ga rau veicemuri mai kina, taubale tu mai kina e dua na turaga vasu, turaga ni Idia, mai Kinoya. Io. Na yacana o Babu. Ei, yadra vinaka Babu. Qai taro o Marika me tarogi Babu. Ei, Babu, io. What happened? Io. Sa qai vinakata me vakamacalataka vakavavalagi o Babu. Io. Ni o cauravou lailai qo, io, e grab and run taki koya na tamata levu, rau qai veicemuri. You know that small fella over there? Io. Yeah. The fella grab the big fella. The fella grab the big fella. Okay, fella steal something and then his money. Fella grab the money. The fella grab the money from the big fella and the fella run. Sa qai vinakata me vakamacalataka o Babu. Grab taka na ilavo. Qai oti ya rau qai veicemuri. You know that small fella over there? That fella one cheeky fella. The fella grab something from the big fella and qai vinakata ko me vakamacalataka. Qai rau veici tu na ko. The fella grab something over there and one small athletic happen. O koya sa vakadewataka vakadua na ko vei Marika. Io, io, io. O tamata lailai. Io, io. E grab and run taki tamata levu, ko vakavuna nona cici. Rau veicici vei ira. Koya sa ko grab and run taki tamata levu. Io. Oti ya rau qai veicici. Io, io. Ko qai vinakata me vakamacalataka vakavavalagi vei Marika. Io, io. Oti ya rau qai veicici. Io. You know that small fella? Io. Fella grab and run that big fella and one small athletic happen. A kila ga na veicemuri dua na gone Coke, si? A kila ga na veicemuri dua na gone Coca-Cola, gone athletics. Hey, that small fella there, one cheeky fella. You see what that fella did? Io. Fella grab something from the big fella and one small athletic happen. Na qai na gone, gone, veitokoni vinaka na Punjas. Ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika13 ni siga ni vula o Noveba. Ni sa bula vinaka tale mai, ni ka mo cegu ni veitokoni vinaka na Punjas. E yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, sa baci veimama tale tu na macawa. Isa, sa veimama na macawa, sa voleka tale na levu. A totolo sara tu ga. A na baci vakasamataka tale qo na levu ni soqo eda na vakayacora. Vakabibi keda na iTaukei na mua ni yabaki. Sa Noveba la qo? Tiseba. Sa Tiseba, sa da baci rogoca tale na. Na yagomu sa tukuna mai ni sa vaka mo sa via wawale toka. Au sa makawa sara ga, au qai via cau tiko mai na vula o Okotova, vula o Noveba, au sa via cegu sara na cakacaka na yabaki qo. Mo sa vakacegu ena siga ni sucu. Oi, right, dina. A cava o kocova qo na siga ni sucu, a cava o garova kina na siga ni sucu? Sega, e dau gauna ga ni marau, e dau sota vakaveiwekani, io, vakabibi da dau sota vakaveiwekani. Levu na wekada eda dau sega tu ni sota na loma ni yabaki. Eda dau, qo keitou sa plan tiko vakaveitacini. Me siga ni sucu qo, me keitou sa siga ni sucu vata mada. Baleta ni sa dede na gauna, sa sega tu na sota. Gauna ga se bula tiko kina o Na, se dau siga ni sucu vata, sa baci yali o koya, sa balavu sara ga na gauna keitou warai ni siga ni sucu vata tu, keitou sa ratou tara tiko mai na sisitama ena koro. Vakacava o kedatou na siga ni sucu qo? Au vaqo, io, da siga ni sucu vata. Ka ga iko vakabutara sara ga mai nomudou, dua na kuro rourou, dua na kuro dal. Dina. Se da koto mai vatu lolou, da kana vata kina na siga ni sucu. Au na siga ni sucu, se dau kauwaitaka au na kakana se cava. Au na bibi ga vei au me da lai sota vakaveiwekani. So vei ira na noda, sa va yabaki, sa lima, 10 na yabaki, da sega tu ni bau mai sota. Vakabibi tale ga o ira na luveda. Me ra bau lai veikilai vata kei ira nodra momo, nodra nei, na tacidra, o ira na luve ni noda brother, o ira tavaledra. Bibi tu gona me da lai sota, da lai veivakamarautaki, baleta na itukutuku, na italanoa ya era na kauta tu. Ena veiyabaki mai qo, isa, keitou a gade sara na koro na 2024. Dina sara. Keitou a lai sota kina, isa, na momo, kila momo ka. Ko qo sa lai tu sara tu mai British, meu luvei ka. Isa, qo ra tavalequ. Era sa ra veikilai tu, bibi tale kina na family reunion. Iko bau dua na gauna, te dua bau dua na gauna taciqu bau kila leca. Ia au kila leca. Matai sara o kila leca taka tu na yalewa. Tina ya mo gole tale makawa. Io. Ko ka sa tu vinu, O kila leca taka dua na gone yalewa, na gone yalewa qo. Keirau veitalanoa tu na dua na gauna. Oi. Oti ya qai sa na matana ga. Gone sa tiko ni Suva se na gone sa tiko ni O, maawa. Io. Io. O se mera tini ya mo. Bera. So qai pasi mai, io, o yau rai ga na ikotikoti vata kei na ibulibuli. Io, na dua bau. Sa pasi mai, au sa qai, au raica ga na ibulibuli vata kei na ikotikoti. Ena. Kena ibalebale, e rawai iko na irairai kei gone yalewa. Sega, ni o taroga iko bau kila leca. Au kauwaitaka na, au raica na irairai. Io. Vata kei na ikotikoti, au nanuma de o koya. Io. De o koya, baleta niu qai rai ga, au sa raica ni vakanadaku tu. O koya vei? Au sa, o cei tale vei talanoataki tu qo? Io, io. So qai kacivi koya. Bula. E kiri mai. Kiri mai, kiri mai qo qai dua tani. Qai dua tani. Dua na ka madua. Madua sara ga. Au sa qai vaqo vei koya. Kemuni a yali nomuni ID? Oi. Au sa lasu. Oi, iko dau lasu tale ga, e? Au sa lasu baleta me botana kina na leqa ya. Ia na dela ni nona kila leca ya, o koya vinakata me vakamatautaki koya, me kakua ni kila o gone yalewa, o koya kila leca. Sa qai tukuna yani kina o koya, e yali nomuni ID? E yali nomuni ID? Baleta na macawa sa oti e raica e dua na noqu friend. Au qai nanuma sara ga de o kemuni. Oti ya keirau mai. Tara sara na yacana. Tara na yacana, bula vinaka. O, isa. Familiar vei na matamuni. Sa qai lako. Me kece vata mai na gauna qo keirau veikilai vinaka sara tu. Oi. Job sa tu qori na, sa air hostess tiko na gone yalewa. Io. A vakanadra drau veicalati. Sega sara ga, io, kei na masa keirau sega ni kila. Au sega ni kilai, au sega ni tauri koya rawa. Tarogi tiko na kila leca, o a kila leca. Kila leca vei dua na. Io, o a kila leca tiko koya. Oi. O a nanuma iko de o cei? O nanuma de o na. Oi. Io, na ya dua tani, marama ni vei? Dua tani, dua tani. Marama ni vei? Marama ni Viti. Oi. Iko mo ka sini tau cala sa tiko na momo cala. Ai, na ka vuni, de lakolako e varau tu mai qo, e kidacala sa wawa tu i tuba. Vaka e were, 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 were. Me cava me kele kini ke me tarogi mai vale? Sega, isa tukuna na kere uso se sini ya, sa check ya. Io, io, ri mada ya. Na yalewa, me cava? Oi. E cava iko na principal? Sega, sega, au taroga, isi kera lips sa mudu toka na turaga dua tani. Dua tani, tuka tu na kona qase ya. Io, tamata dua tale. Punjas, na yakavi na siga Vukelulu nikua. Io. Kemuni na siga ni sucu vei? O qori, ko sa qori. Ai, au sega ni rau na ka bibi na siga ni sucu, buli lutu. Sega ni kena yaga na veiwekani. O, ko tamani leqa levu tu vei iko. Baleta na siga ni sucu, meda vakananuma kina na nona siga ni sucu na turaga. Sega ni noqu nanuma ni dua na buli ni dua na tamata. E na noqu vakananuma, kei na noqu vakabauta. Mo vakananuma na siga ni sucu, ko solia tiko ni cegu ni bula, ko rau tiko na caka. Io, vakacava o Tatalevu? O Tatalevu na qai yaco ga na Tatalevu, matai ni caka buli lutu. Alright. E na siga ni sucu. Sa oti na lotu, sa qai Tatalevu. Liu ga na ka dodonu me liu. Sega ni liu na veiwekani o Tatalevu ko tukuni tiko, bula vei au kece muri. Au sega ni ka bibi vei au na lai lutu, na siga ni sucu. Io. E ka bibi vei au meu raica, meu bulataka. Io. Na cava o koya e tukuna tiko na itaukei ni lotu ya vei au, ena meu bulataka na veisiga, meu qori meu lai lotu ga oti, qai ga lesu ga. Na nona siga ni sucu me vakaibalebale, it's Christmas. Mo lai lotu, mo lai lotu, na nona siga ni sucu, marautaka. Na lotu ni Christmas. Sega ni lai marautaka, lai kana, lai kana wabu tu, sega ni dua na ka vakayalo e vakabula kina na yaloqu, me rawa ni tara na noqu bula na 2025. Boss, tua. Mai, on mai, on mai tua, on mai na noqu part. Tukuna tiko ka bibi, kemuni ko na lotu ga ni siga ni sucu ka bibi. Lotu, lotu ni veisiga, veisiga me cava na siga ni sucu. Kemuni? Me kele cava na siga ni sucu, e na dela na cece. Au dua na ka e bibi tiko vei au na noqu bula na veisiga, meu bulataka tiko, meu rokataka tiko na bula e vinakata o koya vei au ena veisiga, sega wale ga ni siga ni sucu. Ia ko gona gona, kemudrau tukuna na cava e na siga ni sucu, au e na cava meu lai lotu. Baleta noqu bula vakayalo ena yabaki mai qo, sa lai on tale tiko yani, toso tale tiko yani. Oti ga na lotu ya qai ga mai sa loso na yaqona ka tu tale vakatagi. Vakadua? O. E tiko e vuravura mai. Cegu ga, cegu ga. Vinaka vakalevu Punjas, vinaka vakalevu na veitokani. Ni sa bula vinaka tale mai na noda cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika13 ni siga ni vula o Noveba. Sa totolo sara tiko vei keda na toso ni gauna. Vukelulu nikua sa veimama tale e dua na macawa ni cakacaka. Sa vakarau tale tu ga meda na vakacavara tale yani na vula oqo o Noveba. Ia eda na marautaka tiko, da na focus tiko na levu na soqo, na ka kecekece e yaco tiko, meda kakua ni guilecava na vula oqo o Noveba vei keda e Viti e vula i cagilaba. Cyclone season e Viti e tekivu tiko na vula o Noveba, ena qai laki cava sara ena vula o Epereli na yabaki mai qo. November to April ena cyclone season ena noda vanua. Dina sara. Eda kakua ni kana marau tiko ka wele. Qai basika mai na cagilaba. Qai cagitaka na nomudou vale. Ni o a sega tu ga ni vakavakarau. Dina ga ni o sa kila tiko ni vula i cagilaba, ia o sega ga ni vakarautaki iko. Cyclone season tiko e Viti na vula oqo o Noveba me yacova yani na vula o Epereli. Nanumi kina mai. Na kasivi, o koya e cakacaka ga ena veisiga. Na kasivi, kasivi se qasivi? E na kasivi. Vei keitou na kasivi. Au, ui, na yacana vei keitou na kasivi. Kasivi. Au sa qai kila vakadua. Keitou na lolo. Ia, e dua tani a lolo. Keitou na yacana na kasivi. Au kila ga ni yacana vakaviti na manumanu lailai qo na qasivi. Ia, qo na yacana vakaviti. Qasi ka lolo. Au sa qai rogoca vakadua ga ni yacana tale ga vei iratou qo na kasivi. Kasivi qo na mo speed. Io, dua tani kasivi speed. Qo kasivi ko na manumanu lailai ko ra dau cakacaka ena veisiga. Io. Ko tukuna tiko na qasivi, e cava ra dau cakava? Sega, na yacana ga vei keda, au kila ga na yacana na qasivi. Ia, na qasivi. Au sa qai yacana vakadua, mo rogoca na yacana. Ia, na yacana vei iratou na lolo. O tale ga, o sega ni rogoca vakadua ya? O koya mai Vanua Levu, kedaru vei tale na tiko, daru kai Tailevu. Io, keitou Tailevu North. Ia, na manumanu qo e dau cakacaka sara, e levu na ka eda na vulica vei koya, mai na siga, bogi, on tu ga na job, na gauna ga sa tau kina na uca, sa raici ira. Ni ra sa maroroya tu na kedra. Io. Se mani vakacava na kedra ka lalai, eda qai raica na ka ra laveta tu. Io. Era yara tu qori dua na baba qori. Io. Sega na guce. So mada ga e sega ni tara tu na yavadra, lako ga na pusi. Vaka ga ko tukuni tiko na noa, kini ko ni talanoa ni mai kina macawa sa oti. Ni sa bula voli koya na vuravura vata kei ira na yalewa. Sa na vaya. E koya dodonu kena tagane sa yalewa dodonu, yalewa kece ra tu. Na laveti wavo. Sa na yarataki koya vaka na qasi. Io. Ko tale ni dau lesu dua na ka sa oti, Mikaele, qori veitalanoa ni bula na vuravura qori mai na macawa sa oti. Sa oti tale na dua tale na macawa, focus mai liu. Io, dina. Sega, o koya tukuna mai na cakacaka ni qasi. Vakanuinui vinaka tale toka vei ira na luveda ena vuku ni veitarogi na Year 12. Vakanuinui vinaka tale toka vei kemuni kece na wekada ni veisemati wale mai na Year 12. Dou bula vinaka na draiva ni Matua Taxi. Matua Taxi LT6721, o Jerry Tokomalua. Totoka vakaoti na veiqaravi. Dou bula, dou bula. Ena veiyakavi kece sara. Vei kemudou kece na draiva ni Matua Taxi. Vei kemudou tale ga na sema tiko mai na yakavi nikua na Tiko Kece Taxi. Dou sa bula vinaka. Tevita Masinamu, na turaga ni koro mai Burotu, e Taveuni. Bula vinaka. Vata kei Sepo, Tamaiwane, vata kei Wati, Tinaiwane. Sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka edai. Na nanumi tale tu ga kina LM73, LM49, vei Rokosami kei Karo TJ. Bau kina vei kemuni kece sara na draiva ni veisemati voli mai na yakavi nikua. Loma tale ga ni LK0133, vei tamai Saki Visoto Lovuni Ovalau. Au na vakabula tale tu ga vei kemudou na liga ni veiqaravi dou semati mai qori mai na Saint John Theological College. Ena yakavi nikua. JK057, bula vinaka vei Navi Talai Bakani mai Korovou, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veivakaleci ena yakavi nikua mai qori. Bula vinaka Demi. I Laucala na neitou itikotiko sa e Wailevu, e Nukulau. Otioti ni koro i Rewa, o Sovita Junior Basakaya, Salome kei Adi Qisa, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Au raici kemuni vata kei na ugavule. Totoka na taba ni ugavule. Ugavule au kauta sara mai vua na makete mai Laqere. Ui. Au se davo tu mai vale na siga Vakarauwai. Sa qiri mai dua noqu daku. Daku, io, au volitaki ugavule. Vica? Ei, a ugavule mai vei? E kau sara mai Vanua Levu. E a vica? Tiko koya 30, tiko koya 40, ko ka lelevu sara e 50 na dola. Sa vica koya ko tabaka tiko mai? A 50 ya. Au sa yavala sara na noqu lori, au sa guta e Laqere market. Au qai ga ni au sa raica sara buluni tu. Au sa toro sara mai ko ka levu duadua. E a vica ko qo da, ko na qori e a 50. Au volia mai na tamata qo. Au sa kauti koya mai vale. Au sa qai mai vakaraici koya tu. Niu se bera vakadua, niu se bau vakasaqara. Mo sereka. Sereka mai vei qai sega. Niu sega ni kila na kena isaqasaqa. Na kena ikarua, au sega tale ga ni kila me. Biu tale mai na wani. Au sega tale ni kila na ke mo na kania vakacava, mo na valia vakacava me. Au sa vakaraici koto ga. Na ugavule, sa kauta sara ga mai vei au, ni yaloyalo, ni vaka ga au raici tiko ga na mana. Mana, io. Au sa mani vakatataro va na Facebook vei rua na marama. Matai o Laisa Vulakoro. Bula vinaka Vude Queen. Right. Au bati ni o koya na nona yanuyanu mai Yacata, e sinai kina na ka qo. Right. Au mani tarogi koya se saqa vakacava na ugavule. Laukana vakacava. Dela maca. Na gauna qai vakamacala mai kina ko vei au. Me saga vakacava. O Ugavule sa tu loma ni kuro, au sa raici koya ga ni vaka toka na ibulibuli ni mana. Tamata qo ko me saga ga vaka na mana. Wailailai sara. Wailailai sara. Wailailai loma ni kuro koya. Io. Sogo, qau tabika vua na dua na buloko. Vinaka ni rauta dua na kuro ni vale. Kalougata ni sega ni tafi loma na isogo. Sa qai. Na buloko levu. Buloko levu sara, baleta niu kila ni tamata qo, tamata rerevaki na tamata qo o Ugavule. O koya ni tarai iko na katakata ni veimoyaki. Io. A na kuro rau ni vakatubu i tu. Io. Au sa qai sogo toka na dua na buloko. Saqa tu. Sa vaga o Maria mai. Sa qai tu, sa qai loma. Saqa tu vua na sovu. Oi. Au dau tu vua na sitting room, sa vaga o Maria tiko vua na sitting room. Ei, io, o qai mai raici ko sa yavavala. Io. Au qai, no, au na isogo ni kuro sa veitabaki tale tu ga vaqo. Sogo tale vakavinaka. Lologa tale ko na katakata sa lai mate mai, sa lai oti. Ke a mamada na buloko, ke a dabe toka dela ni sogo ni kuro. Io, bula. Au qai lai rovi koya tale o Iroveni sa damu sara vaka na. Vaka ga na mana. Vaka ga na mana na qari ni dau saqa. Sa damu ga ya, au mani musuka vale dua na batina. Au raica ni sa sega ni kabi mai kina lewe, au sa kila sara vei au, sa buta na tamata qo. Caka mai au ivakamiti, na gauna qai lai vakamacala mai kina vei au lai se volokoro sa qara. Ko tukuna ko Mike. Iko raica na dua na vanua qori, vaka, qara. Dau tukuni vaqo na ceke ni Ugavule. Oi. Na cekena. Io. Io. O qori iko musuka. Kaca i liu. Iko musuka vaqo, qo biuta vua na dua na bolo, iko na raica, na lako ga mai kina vaka tu na waiwai, na soybean oil. Oi. Qori sara ga na uru ni niu. Ko na kece ya, iko cakava kece vua na bowl. Io. Valia na Ugavule, ko na lewena kece ya, iko qai mix taka vata kei na ka, kei na uro, ko na uru ni niu ya. Ya na gauna sa buta kina. Sa buta kina. Oi. O koya sega tale ni qai dau vakamiti. Oi. O koya na kena miti sara na lewena ga iko valia mai ya, qai mix taka vata kei na kena uru ni niu ko sa iko cakava mai liu ya. Right. Qai na Ugavule laukana vaya. Qai vakamacala mai ya ko sa bera. Kedaru sa. A miti sa kari oti na niu. A kari oti tu na niu, sa caka oti tu na miti, sa vali sa toka ko na Ugavule sa toni tu na miti. Eko. Daru qai rabalaka. Na dua mada ga na bolo qo, ko na qalo kana ga vata kei na rua na batina lelevu ya. E sinai sara ga na dua na bolo. Sa dina. Sa qai tu tale tu kei na kena tolo na levu qo. Sa ya vica tu mada na gauna qo na Ugavule. Au na Ugavule au raica ni o koya e kakana e tabu toka ni dau volitaki vaya. Oi. Io. O koya e kakana maroroi, manumanu maroroi. Me da na logaloga na yali ka oti yani vakadua. E sega ni dau kau vakaveitalia na manumanu qo. Au kurabui sara vei iratou na volitaka tiko ya mai Laqere na siga Vakarauwai. Ni ratou mai volitaka. Baleta o koya manumanu tabu ni dau kau vaya. Qori kevaka me tabu tiko qai dau, qori dau sa basuka na lawa. Ra veisau ratou mai Laqere, veisau tale ga o iko na kania. Orait, au sa vuli, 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 sa volitaki tu. Io. Dua mada na italanoa me tini. Au a vosoti au tu, au na liu mada ga dua na veisureti gole tiko mai qo. Mai. Qo na kava barrel ni Rewa House. Io. Terry Kauai. Right. Terry Kauai, Year 13 kava barrel. Qo ratou na cauravou mai Nukuvuto, QVS. Io, mai. Ena qaravi tiko na yakavi ni mataka mai na 4 na kaloko. Nomu cauravou mai Delainakaikai. Delainakaikai, Micala. Io. 4 na kaloko ena yakavi ni mataka kei na 11 na kaloko ena bogi. Right. Ena qaravi tiko mai na Nausori Hall. Veibasai kei na valenilotu. A rawa ni M-PAiSA kei na 8482358, kevaka o gadreva na nomu tikite, tau ya 10 na dola. Tukutuku mani. Veisureti qo. Ni mataka sara. Ni mataka. Right. Vinaka, sa dua mada na noda italanoa me tini tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Sa curu na qasenivuli na classroom, ka tukuna sara vei ira na gonevuli. Ragone, nikua, keda na vulica na vosa vakavalagi. Na vosa vakavalagi e dau cavuti tiko ena rua na mataqali vakasama. Me vaka na present tense, io, e dua tale na past tense. Na, io, present tense qo, ni gauna o tarogi yani kina, o qai sauma lesu na nomu isau ni taro, na ka sara ga iko cakava tiko na gauna sara ga ya. Right. Na past tense, iko na tarogi yani kina, iko na qai cavuta vei koya ka taro tiko ni taro, ena ka iko a sa cakava oti. Past tense and present tense. Au kerea ragone, mo ni na dui cakava e dua ga na ka. Oti ga qo, au na qai tarogi iko yani na cava iko cakava tiko. So na gone yalewa taura na sasa, tataviraki. So e quata tu na louvers ni classroom. Ia, dua na gone vua na kalasi qo, koya dua na gone ivako ca sara. Sa bau dua na gone, o qasenivuli sa dau kilai koya vinaka tu. Sa lakolako. Sa sega ni dau rawati koya o qasenivuli na nona vosa levu na gone qo. Sa qai vakararai na gone, sa raica koya ka qo tataviraki, ka qo qusi tu na louvers. Sa qai vakaraica koya e dua na ka me cakava me duatani duadua vei ira kece na gonevuli ena classroom. Tagane? Kila, io, tagane. Kila na noda vei classroom ni primary school. Io. Dau tu na kena kovate levu, e. Io. Dau biuta tu kina o qasenivuli na ivola, na katoca ni vuli. Cupboard, io. E va na classroom, e dau tu na kena kovate levu. Saitaka sara na gone qo na kovate qo, kua na koya au mo na vuni i loma qo. Qai na ko dolava na kena katuba levu ni kovate, curu sara i loma, vuni tu i loma. Vuni tu koya loma valenisala, io qase levu. Okay, class, get ready. I will ask you. You mo na sauma mai na nomu isau ni taro ena present tense. Right. Rai ga vaqo ko raici Mary ni tataviraki tu. Mary! Yes, sir. What are you doing? I'm sweeping the floor, sir. Thank you very much. Mary, Mary, what did you do? I swept the floor, man. I swept the floor, sir. Sa lakolako sa vakatataro tiko qase ni vuli. Raici, via vakaraici koya na gone ni qo Mosi. Vakaraici Mosi ko, vakaraici koya loma ni classroom. Dou bula vinaka mai Waibau. O Mosi dabe qori. Raici sara ga ni vaqo qase ni vuli, qai raica na kovati, na isogo ni kovati ni nodratou classroom ni tadola toka wale. Wa, tadola toka, tasogo, tadola, tasogo. Kila sara ga koya, e Mosi tiko loma qo. A qai tarogi Mosi o koya. Mosi! Io. A rogo Mosi loma ni kovati. Io. Yes, sir. Io. What are you doing? Right. Qai via vakavavalagi toka o Mosi ni o koya vuni tiko loma ni kovati. Io. What are you doing? Io. Sega ni bera tale mai o Mosi loma ni kovati. Io. Sir, io, I'm vuni. Thank you very much, Mosi. Qai tarogi koya o qase ni vuli, io, na kena present tense. Io, io. Kena past tense. Io. Mosi! Io. Yes, sir. Io. What did you do? Io. Sir, I vuned. Turaga kei na marama, sa na cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Vinaka vakalevu sara na susu yaqona, na qaravi ni tavi, na vakarau mai vale kei na itavi cava ga e qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua. Dina sara. Sa vakamoce tale yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni nei Punjas, e namaka tale ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Moce.